Janpha, sunpha, chule nikho pha, Christa jal a kasopite ho jouse. Hiche hi ni nunung lam toh kisamkai Bible thutep guidong nitin hamsetna soh jing tahlanna channel ahi. Tunia hiche video ve jouse hi vangpha hi, ajeh chu hitobang phat pha hi koima jousen amu jou lou ahi. Tukhang hi hamsetna asang cheh cheh tan, ijeh hidem. Masang chun hamsetna hihen gal a toh hijongle, news ho vel a ana kijah jing lai chu anom. Tun vang ikom u ahung lhung tan, mihem tampi thina, natna, kisukahna, genthei hesohna nei phatau hi. Ahinlah vannoi thilsoh ho ivet teng, eiho chunga soh sanga khoh jo jo asoh jing in leiset chung hi alamdang mong mong tan. Miching mithem hon jong thilsoh ho a kon hin leiset kichai ding ahi thei. Galpi athumna ahung lhun, nuclear war hin tin, itih a thiso thei ding ti aboi tauve. Ahile sopite ho, eiho din Pathen dou ihuhhing thei diu le ikinepnau um sun chu ahi. Hijeh chun Bible a Pathen thutep ho ana veu hite. Ajeh chu thil ijakai Pathen khut noi um soh ahin, ama lunggel le anatoh ivet diu apoimo ahi. Ahile chun Matthew bung 24 chang 3 a hin, Olive mol chunga Jesu atou bangin guhthim chan asei jing te ahi. Hitobang thilse ho chu itih hung lhunga nahung kit ding phat le leiset kichai ding chu itia kinom cheh ding ham, ti adong in. Gal kisat hisa le gal kisat kithang najah diu, hijongle kichai hih in, hitobang ho hi soh kei ding, amavang achaina hilou lai ding ahi. Gam khat le gam khat kidou a, lengdong khat le lengdong khat kisat ding, muntina kel thang tin ling kihot ding ahi. Sopite ho, hiche Bible verse ho hi hoitah in ngaito leu hen, ihetdoh diu chu, Bible a kisun thutep hamsetna kisei ho mitmu chan in aguilhung gam tai. Ahile Pathen thutep aguilhung a kon thil ni ihetdoh thei diu um chu, akhatna hi, ni nunung lam ahi ti melchihna le, anina Pakai hung kit phat ahi melchihna ahi. Sopite ho, phat ahung, phat dungjui a hinkho mang thei kiti hi miching ho bou in ahet thei uve. Tekahnan, simlai chapang ho dia exam ahung nai le, lekhabu ha sim diu poimo e, khuti lou le losam thei diu ahi na. Natong mi dinga jong aphatcha muchi atu lou leu, aga lo lou diu ahi. Hiche bang chun Pathen thutep guilhung a kon ni nunung lam ahitai. Chule Pakai hung kile phat ahitai ti het uva kon Pakai lamto dia ikigot lou leu, miching ihi thei lou diu ahi. Pakai hung kit chu mi jousen alamto mong ding hinam? Pakai hung kit lamto nungah miching a um banga, alamto lou nungah lungthim vei ngam a um ahi. Pakai Jesun aseiyin, akikou tampi ahin lhendoh lhomcha ahi, ati. Ahile tunia ahin jing pat tu sanga amangthai thil, tahsa lam, inchen louchen, sum le pai, nei le gou, minthan ho ingailut joh le Pathen in alhendoh lah a ijao mong diu hinam? Zechariah bung 13 chang 8 na hin, Pakai in aseiyin, gamsung pumpia hi hop thum a hop ni kisumang ding, mangthah diu, hop khat seh seh bou ahinga kihoidoh diu ahije, ati. Hop thum lah a hop ni kisumang ding ahile, hop khat lah a chu ijao diu hinam, sopite ho? Sopite ho, Bible thutep aguilhung gam tai. Pakai lamto dia ikigot diu apoimo pen ahitai. Pathen in eimaho lungngaito le tahsan dungjuia na ahin toh mong ding hinam? Bible thutep ho le Pathen thusei a kon eihon alamto ding dan thutah ikhol lou le nungah miching a ho tobang ihi jou lou diu ahi. Kum 2000 masangin Israel te houlamkai le Pharisee hon Pathen thu giltah in aheu. Amahon atahsan dungjuiyin Messiah lamto tah sangin adoudal jo uve. Pathen phatthei chan tah sangin gaosapna joh achang uve. Tun hamsetna jong nitin in asang cheh cheh tan, aching athem, ahou avai, nunao chapang le houlamkai thu umlouvin mihem tampi hinkho abei jing tan. Denomination chom chom a kon le doctrine chom chom a kon hijong leu hen, Pathen thutah ihet lou uva inei lou leu, asagoh kiva um tobang ihi diu ahi. Pathen thutah jilna dinga phat kijen pen hi ichoh diu phat chu ahung lhung tai. Ajeh chu hamsetna in phah teng leu, ithi diu ham, ihing diu ham, bou iboipi diu ahitai na. Ina jil diu topic ho chu, akhatna a, koi tobang Christian ho chu vangam lut thei ding ham? Anina a, Pakai Jesun eilhatdoh nau hi kum 2000 lam val tah ibola nitina ichonset jing nalai u ahidem? Athum channa, hiche chonsetna ho hi hoiya kon hung kipan ham? Alina, hiche chonsetna hoa kon ipi ti ikichen thei diu ham? Angana, Pakai hung kitna ding thutep lampi ni, guhthima gucha banga hung ding dan le lhangphunga hung na ding dan. Agupna, mihem chapa ipi kiseina ham? Asagina, Pakai hung kit teng wise virgin ho banga chu ipi ti ina lamto thei diu ham? Eight, Christa tah le Christa lhen ipi ti ihet khen thei diu ham? Tohkhomna hi nilhah pung 7:30 a pat pung 9:30 sung hiding ahin, WhatsApp group voice call hiding ahin, English le eipao a jong aum in ahi. Thutah khol nom jouse le hamsetna hoa kon Pathen mi huhhingna chang nom jouse, anoiya description le comment a link a kon ihin join thei u ahi. Eihon kimanchah dan kahin seipeh diu, ina kihetto diu ahi. Kahin seipeh nom chu ahile, hiche channel hi nitin hamsetna le Pathen thu hung ki update jing ding ahin, phachom isah u le subscribe in, iloi ipa insung mi ngailut jat ho jong ana share u hite. Hiche hi lhagao lam kingailutna ahi, Pathen in eina pui jing tauhen. Nachdem ein 33-Jähriger in Barmbek in der Drosselstraße von einem weiteren Erpresser lebensgefährlich verletzt worden ist, wird nach dem Täter gesucht und die Mordkommission ermittelt. Guys, अच्छे लगे आपको। Bueno, acá estamos en la casa de la señora Norma Aquino. Aquí anoche, por el terremoto que ha pasado, se le ha caído su pared. Y la señora nos informa que ahí está enterrado todo su recao. Está enterrado todo su recao y se le ha caído la pared. Miren ustedes. ¿Ven? Todo se le ha caído. Ahí está, pueden ver ustedes la cebolla, papa, todo está enterrado. ¿Qué, señor? ¿Qué es lo que ve acá? Jol jok mana, sel lo, sel. Assalamu alaikum jamaat. Osh Tokat yolu. Can toprağın dolatına geldi, sevgiler. Yolda o kaldı. Ülke jaqtan chiqayotqanlar, o'sha jaqtan chiqayotqanlar, turib turaveringlar. Ya, tug'anlar, ey, mana mashina, mana o'rtada qolib ketdi, mana, ey, selda. Mana. Odamlar yordam qilib keldi. Kelgin, ey, tez-tez. Ya, tuganlar, bu Porter degen Porter emas eken, na, Ford Transit eken. Ha, tuganlar. Ketdi, ketdi. Köprü düştü. Ey, Xuday saqlasın. Aqıraq turğıl, ey. Xuday saqlasın, köprü ketdi.